Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Telah berkata Imamul Allamah Abul Qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Kushairi, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Masih lagi perbicaraan kita pada tajuk yang ke-12, khusyuk dan tawaduk, dan sambungannya pada muka surat 127, kitab yang kita gunakan sebagai muqarrar atau silibus kita. Fudail bin Iyad menyatakan, para ulama Allah yang maha pengasih, yakni ibadur rahman, memiliki sikap khusyuk dan tawaduk. Sedangkan para ulama penguasa memiliki sifat angkuh dan angkara. Dia, yakni Fudail, juga berpendapat, barang siapa yang menganggap dirinya masih berharga, berarti tidak memiliki sifat tawaduk sama sekali. Ketika Fudail ditanya tentang tawaduk, dia mengajarkan bahawa tawaduk itu ialah pasrahlah kepada kebenaran. Patuhilah ia dan terimalah ia dari siapa pun yang mengatakannya. Dia juga mengatakan, Allah Ta'ala mewahyukan kepada gunung Ganang, aku akan berbicara dengan seorang Nabi di salah satu puncak antaramu. Maka gunung-gunung lalu berlomba-lomba meninggikan diri dengan sombongnya. Sedangkan gunung Tur Saina justru merendahkan dirinya dengan penuh kerendahan hati. Maka Allah Ta'ala lalu berbicara kepada Musa AS di puncak gunung ini, dikarenakan kerendahan hatinya. Ketika Junaid ditanya tentang tawaduk, dia menjawab, tawaduk adalah mengembangkan sayap, perlindungan terhadap semua makhluk, dan bersikap lapang dada kepada mereka. Wahab mengatakan, telah tertulis dalam salah satu kitab suci, sesungguhnya aku mengambil sari zat dari tulang sulbi Adam, dan aku tidak menemukan hati yang lebih tawaduk daripada hati Musa AS. Maka kupilih dia dan aku berbicara langsung dengannya. Ibnu Mubarak menyatakan, kesombongan terhadap orang kaya dan rendah hati terhadap orang yang miskin adalah sebahagian dari sifat tawaduk. Abu Yazid dia menjawab. Abu Yazid ditanya, bilakah seorang mencapai sifat tawaduk? Dia menjawab, jika dia tidak menisbahkan sesuatu keadaan hal atau kedudukan maqam kepada dirinya sendiri, dan menganggap bahawa tidak seorang pun di antara umat manusia di dunia ini yang lebih buruk dari dirinya. Dikatakan, tawaduk adalah anugerah Allah yang tidak pernah dihasad dengki orang. Dan kesombongan adalah penderitaan yang tidak membangkitkan belas kasihan. Kemuliaan terletak pada sikap tawaduk. Dan orang yang mencari kemuliaan dalam kesombongan tidak akan pernah mendapatkannya. Ibrahim bin Syaiban menyatakan, kehormatan terletak di dalam sikap tawaduk, kemuliaan di dalam kesolehan, dan kemerdekaan dalam rasa puas dengan apa yang ada. Muslimin dan muslimat sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, kalau sebelum ini kita telah membicarakan tentang makna khusyuk, bagaimanakah yang dimaksudkan khusyuk, iaitu sifat rendah hati, atau kita sebut sifat memerhatikan segala, memfokuskan segala tujuan hidup hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana juga kita telah menjelaskan bahawa khusyuk itu bila mana seorang benar-benar redha dengan apa pun yang Allah Ta'ala takdirkan kepadanya dan tunduk kepada segala perintah Allah dan segala takdirnya. Dan kita juga menjelaskan bahawa bila mana seorang mempunyai sifat khusyuknya,
maka dia akan serahkan dirinya kepada Allah. Dia akan letakkan seluruh kehidupannya hanya kepada Allah Ta'ala. Pada pagi ini kita akan membicarakan tentang tawaduk. Kerana dua tajuk ini datang sekaligus. Apakah yang dimaksudkan dengan tawaduk? Biar kita faham, waktu mana kita menyebut tawaduk ialah seorang yang merendahkan diri. Tetapi kita kena tahu tawaduk secara hakikat yang sebenar. Kadang-kadang merendah diri di hadapan penguasa untuk mendapat pangkat dan jawatan. Sepertinya macam tawaduk. Kadang-kadang seorang yang bertawaduk di hadapan majikan-majikannya. Kadang-kadang kita melihat seorang bertawaduk demi mencari kemuliaan dunia. Merendah diri supaya dipuji atau sebagainya. Kadang-kadang tawaduk itu cuma diterjemahkan dengan cara berjalan atau intonasi percakapan, perkataan. Seperti tawaduk. Seperti orang kerja dekat reception, nampak macam tawaduk. Rendah diri. Apakah itu tawaduk yang dimaksudkan dalam Islam? Kerana apapun kita bicara tentang sifat mahmudah, sifat-sifat baik, ia mempunyai hubungan kait, hubungan yang begitu rapat, erat, dekat dengan Allah SWT. Sifat yang terpancar daripada penghambaan kepada Allah itulah sifat yang mulia. Bukan ianya terpancar daripada keinginan pada duniawi. Kalau kita tengok setengah negara, dia ajar cara servis untuk mendapat sesuatu hal dunia. Ini dia ajar pramugari macam mana cara nak senyum, supaya mereka mendapat keuntungan yang besar. Sehingga ada sekolah khas bagi melatih orang senyum, muka sentiasa manis. Semuanya itu terpancar daripada keinginan duniawi. Kita bukan bercakap tentang keinginan duniawi. Bila mana kita pulihkan hubungan dengan Allah, maka terpancar sifat-sifat yang mulia. Sifat yang cuma mengharapkan pahala di sisi Allah. Mengharapkan kedudukan di sisi Allah. Redhanya, keampunannya. Maka ini sifat yang kita bicarakan dalam bidang ilmu kesufian. Bukan sifat yang setengah orang kata, kadang-kadang Ustaz kita tengok orang kafir akhlaknya baik. Tak. Itu bukan lahir daripada keimanan pada Allah. Itu lahir daripada keinginannya menguasai manusia. Ia lahir keinginannya untuk menguasai kekayaan manusia. Maka nampak akhlak baik, kontraktor bukan Islam. Dia berjanjinya bagus, dia buat kerja bagus, cakap bagus. Kita kata bagus orang kafir ni. Akhlaknya lawa. Tak, ini bukan akhlak yang sebenar. Kerana akhlak ini tidak boleh menyelamatkan dia daripada neraka Allah. Dan tidak juga mendapat hidayah Allah Ta'ala. Tapi akhlak yang sebenar yang kita nak cari yang datang daripada keimanan pada Allah. Bila akhlak kita rosak, berarti kita ada masalah dalam keimanan kita pada Allah. Maka akhlak yang kita nak bicarakan pada subuh ini, subuh barakah ini, 13 Zulhijjah, yang merupakan hari terakhir tasyrik. Hari terakhir tasyrik kita, ya kita kadang-kadang tuan-tuan sebut tasyrik, kita pun tak berapa jelas makna tasyrik. Bila kita sebut ayam tasyrik, hari-hari, ayam ni hari-hari. Tasyrik ni apa maksud? Tasyrik maknanya jemur. Hari jemur. Jemur apa? Kerana kebiasaan mereka bila mana menyembelih daging-daging korban atau daging-daging binatang-binatang haji yang berlaku di Mina, lalu mereka akan jemur, dedahkan daging-daging ini pada matahari supaya kering, supaya tahan lama. Perbuatan ini disebut syaraqah atau tasyriq, yakni mengeringkan daging. Maka ini disebut ayam at-tasyriq. Hari tasyriq, hari secara sejarahnya ataupun sejarah kemuliaannya disebut oleh Nabi SAW sebagai hari yang perayaan umat Islam. Bila Rasulullah menyatakan Yaumul Arafah wa Yaumun Nahar wa Ayyamun Mina iduna ahlul Islam. Hari Arafah, hari sembelihan yang 10 Zulhijjah, dan hari tasyrik ialah perayaan kita umat Islam. Dan kita masih lagi dalam perayaan. Pada hari yang penuh kemuliaan ini, hari tasyrik ke-13, kita nak bicarakan tentang tawaduk. Kata Junaid Al-Baghdadi, tawaduk ialah kita, kata Fudail bin Iyad, kata Fudail bin Iyad,
Di sana ada beza tawaduk ulama Allah. Ulama Allah atau ulama ul akhirah. Dengan ulama penguasa, ulama yang ada jawatan. Tawaduk ulama Allah atau awliya Allah, tawaduk mereka ialah mereka sentiasa khusyuk dan merendah diri kepada Allah. Manakala tawaduk ataupun sifat ulama penguasa yang ada pangkat ni, mereka ini angkuh dan suka buat tindakan yang merugikan agama. Ya, mereka ada kuasa, lalu mereka sombong. Dan mereka juga, tuan-tuan sekalian, ada sifat angkuh. Sifat angkuh. Sebab ada kuasa. Lalu kata Fudail juga, tawaduk itu bila mana dia tidak melihat dirinya punya harga sama sekali. Maksudnya tuan-tuan, dia tak nampak dirinya lebih mulia pada orang lain, hebat pada orang lain, tidak. Dia tetap melihat dirinya penuh kekurangan, penuh keaiban untuk diperbaiki. Bukan maksud dia cerita ke orang, saya ni banyak aib. Tidak, itu mendedakan aib, hukumnya berdosa. Dia dengan Allah. Tuan-tuan, mereka para awliya Allah, mereka bercakap kehinaan ini antara mereka dengan Allah. Sehingga mereka tidak berani mengangkat wajah mereka. Tidak berani membanggakan diri, kan dia tahu kekurangan yang diketahui oleh Allah Ta'ala. Dan Fudail juga menyebut, makna tawaduk ialah tunduk pada kebenaran. Kalau sampai kepada kita kebenaran, tak kira dari siapa, kita terima kebenaran tadi. Sampai kepada kita nasihat-nasihat yang baik. Walaupun nasihat ni daripada grup sebelah, kita terima. Kita tak ada masalah dengan grup sebelah. Yalah, zaman-zaman kita bergrup ni, WhatsApp, ni grup sebelah bagi. Kita terima. Jangan bila nasihat tadi kita suka, kita pun tunjuk like. Kita pun kata, okey, terima kasih kerana perkongsian. Bila nasihat tadi kita tak suka, pun diam. Nak like pun tak nak. Tak nak sebut pun terima kasih. Kita cuma like pada orang yang kita suka je. Oh, yang post ni suami kita, kita like sendiri. Oh, saya menghargai ni. Tazkirah suami saya. Tapi kalau bukan suami dia yang bagi tazkirah atau beri peringatan, dia pun tak nak like. Dia tidak tawaduk untuk menerima kebenaran. Kita, tuan-tuan, kebenaran ini sama ada datang daripada orang yang kita sayang atau orang yang kita tak sayang. Orang yang kita kenal, orang yang kita tak kenal. Kalau ia satu benda yang baik, kita terima. Kita patuhi. Kalau ia datang daripada orang yang kita tak kenali sekalipun, kalau ia satu benda yang baik, yang benar, maka kita patuhi, kita terima, maka ini tanda tawaduk. Dan diceritakan juga, Fudail dia cerita, kenapa Allah Ta'ala pilih Gunung Tur Saina, tempat Nabi Allah Musa bermunajat. Tuan-tuan sekalian, apa pun yang Allah buat, bukan secara accidentally ataupun secara kita katakan tak sengaja. Ianya berlaku secara ketentuan Allah dan hikmah. Waktu Allah memilih Nabi Muhammad SAW sebagai Nabi penutup akhir. Penutup sekalian para Nabi, ada hikmah dia. Bukan, oh ini saja terpilih dan sebagainya. Waktu Allah memilih, dulu kita dah sebut sebelum raya, Bukit Judi. Bila kita baca surah Hud ayat 44. Bila Allah Ta'ala menyebut, wastawat alal judi, lalu bahtera Nabi Nuh terdampar, berlabuh di Gunung Judi. Kita dah sebut kenapa Gunung Judi yang dipilih oleh Allah. Tidak mungkin ia sia-sia atau secara tak sengaja. Demikian waktu Allah Ta'ala nak bermunajat pada Nabi Musa, munajatnya di Gunung Tur Saina, Gunung Sinai. Maka tuan-tuan boleh sebut Gunung Sinai, kenapa Gunung Sinai dipilih? Kata Fudail bin Iyad, ketika mana Allah berfirman kepada Gunung Ganang, aku akan memilih salah seorang daripada kamu untuk menjadi tempat bermunajat aku dengan Nabiku. Lalu gunung-gunung lain juga mula melihat, saya lebih berhak, saya lebih layak kerana saya lebih tinggi, saya begitu, saya begini, saya lebih subur. Di atas saya pokok-pokok, di atas saya ada pancaran air. Gunung Sinai merendahkan diri. Sinai ni gunung tak ada apa, kering. Gunung kalau kita tengok pokok sebatang pun tak jumpa. Sebatang pokok pun tak jumpa. Berbatu-batu. Bukan menghijau, merah nampak. Tapi kenapa Allah pilih gunung ini? Kerana tawaduk yang ada padanya. Dia merendah diri, berbanding dengan gunung-gunung yang lain, maka gunung itulah yang terpilih. Hebatnya Allah Ta'ala tunjukkan, apa yang Allah Ta'ala tunjukkan pada kita tentang ketaatan alam ini. Makhluk-makhluk Allah
yang tidaklah diancam dengan neraka dan tidak juga dijanjikan dengan syurga, tetapi mereka tunduk kerana dia Allah. Dia Allah. Lihat gunung ini merendah diri, kita jauh lebih berhak merendah diri berbanding gunung ini. Sebab itu tuan-tuan, bila kita merendah diri, ilmu pun dapat banyak. Tuan-tuan tanyalah siapa yang hari ini belajar dan ilmu dia banyak, melainkan dia ada sifat rendah diri. Rendah dirinya pertama kepada Allah Ta'ala. Kemudian rendah dirinya kepada orang yang Allah perintahkan, dia merendah diri. Dia merendah diri kepada para alim ulama. Dia merendah diri kepada kedua ibu bapanya. Dia merendah diri kepada orang-orang yang lebih tua daripadanya. Akhirnya dengan sifat rendah dirilah dia telah mewujudkan satu bekas besar bagi menampung segala kebaikan. Bagi mengambil segala kebaikan. Dia dapat semua kebaikan. Sebab itu tuan-tuan, rendahkan diri. Lalu kita akan dapat banyak kebaikan. Tawaduk, kita akan dapat banyak kebaikan. Bukan sekadar tawaduk dan hubungan kita dengan Allah. Bukan tawaduk kita pada orang-orang yang menjadikan kita kenal Allah. Bila kita rendah diri kepada perintah Allah dan mengendah diri pada orang-orang yang menjadikan kita kenal Allah, yang menjadikan kita dapat kebenaran, maka Allah jadikan kita akan mendapat kemuliaan di sisinya. Junaid al-Baghdadi pula ditanya. Ditanya apa itu tawaduk? Dia kata tawaduk ialah kamu mengamankan. Kamu ni penyebab aman orang lain. Dan kamu berlapang dada dengan mereka. Tuan-tuan, menjadi masalah ialah menjaga hubungan dengan manusia. Bila jaga hubungan dengan manusia, di sini ada sikap kita ingin memfitnah, merendah-rendahkan orang dan sebagainya. Maka orang yang tawaduk, dia cuba melindungi semua orang. Dia mengembangkan sayap perlindungannya pada orang beriman. Allah berfirman, "Wakhfid janahaka lil mu'minin." Rendahkan sayap kasih sayangmu pada sekalian orang beriman. Bila sebut sayap ni pelindung. Melindungi. Maka orang-orang yang tawaduk ni tuan-tuan, kita akan dapati bagaimana sifatnya melindungi orang beriman. Tidak mahu menyakiti mereka. Bahkan berlapang dada. Kalau ada kekurangan, mereka berlapang dada. Mereka tidak akan sesak nafas dengan kekurangan makhluk. Kerana mereka juga ada kekurangan. Kata Wahab. Wahab berkata, tercatat dalam kitab suci, Taurat, bahawa Allah Subhanahu Wa Taala memilih daripada zuriat Nabi Adam AS itu satu zuriat yang paling tawaduk, iaitu Musa AS. Maka sebab itu aku memilih untuk bercakap dengan aku. Maka Musa AS bila Allah berfirman, wa kallama Allahu Musa taklima, dan Allah berbicara dengan Musa dengan perbicaraan yang sebenar. Bukan mimpi, bukan khayalan, bicara sebenar. Kerana Musa AS punya sifat tawaduk. Walau dibesar di istana Fir'aun, mendapat kebesaran, kekayaan, keluarga Fir'aun, namun tidak pernah dia berperwatakan seperti Fir'aun. Tidak pernah dia sombong seperti Fir'aun. Kita ni tuan-tuan, kalau duduk dalam istana, kadang tukar kebun je pun dah sombong. Kadang-kadang. Sebab apa nisbah kita pada istana? Kadang-kadang kita kenal orang istana je, sombong dan semacam. Saya kenal orang istana, sombong. Nabi Allah Musa AS anak angkat pada Fir'aun. Daripada kecil duduk istana sampai besar. Apakah Musa mempunyai sifat-sifat sombong watak Fir'aun atau bangsa Kipti? Tak ada, walau sedikit pun. Musa tetap melihat Bani Israel dengan penuh kasih sayang. Walhal, dia boleh saja mengambil sikap seperti Qarun, yang walaupun asal Bani Israel, waktu berbaik dengan Fir'aun, maka dia sudah menjadi sebahagian daripada keluarga Fir'aun. Musa tidak. Bayangkan dia besar dalam istana yang penuh kesombongan, dia tak sombong. Luar biasa ketahanan, kekuatan. Kita kadang-kala tuan-tuan, kita kawan dengan orang sombong pun dah terkena sifat sombong kita. Kita pun bercakap gong juga, sombong juga. Ini kan yang membesar dalam keluarga yang penuh kesombongan. Fir'aun yang mengaku Tuhan, tapi Musa tetap tawaduk. Kali itu Allah memilih Musa. Bercakap dengannya. Kerana Musa tidak mengambil walau sedikit pun watak-watak Fir'aun. Walau sedikit pun. Kata Abdullah bin Mubarak, bahawa tawaduk itu, bila dia sombong dengan orang kaya, dia rendah diri pada orang miskin. Maka itu tanda sebahagian tawaduk. Baik, perlu kita tafsirkan. Abdullah bin Mubarak ni ulama kaya raya.
Dan kita dah cerita bagaimana Abdullah bin Mubarak, seorang ulama hadis, mujahid, pendekar dalam peperangan. Dan dia juga seorang businessman yang popular, yang terkenal, yang berjaya. Dan dia menguasai kekayaan pula daripada ayah dia pula pandai berniaga. Tuan-tuan, bila dia kata tawaduk ini, bila mana kamu sombong orang kaya, kamu tawaduk orang miskin. Maksud orang kaya di sini tuan-tuan, orang kaya yang tidak berperwatakan iman pada Allah. Orang kaya yang berkiblatkan pada harta bukan pada akhirat. Kita tahu ada kaya yang cukup baik, luar biasa kayanya. Berbaik dengan orang kaya macam ni lain. Nabi SAW ada sejumlah sahabat yang kaya raya. Tapi kaya di sini maksudnya orang yang kebanyakan tuan-tuan lihat. Orang kaya lalai daripada ingat Allah. Sombong, merasakan apa yang dapat daripada usaha dia. Apa yang dia dapat daripada titik peluh dia. Jauh daripada kurnia Allah Ta'ala. Bahawa dia merasakan ini kan dibijak, dipandai, dikenal orang besar-besar. Maka orang kaya macam ni, kita tak jadikan mereka sebagai kawan. Orang kaya macam ni tuan-tuan, kita tidak akan bersimpuh di hadapan dia. Sebab dia akan meranapkan akhirat kita. Tapi kalau tuan-tuan jumpa orang kaya beriman yang tawaduk, maka ini sebaik-baik teman. Penyebab untuk disampaikan kebaikan. Sebab kita baik orang kaya-kaya yang bertakwa tadi, kita boleh tolong dia, ajar dia infak pada jalan yang baik. Kita ajar dia infak ni, haji infak yang ni. Maka dia benar-benar memberi manfaat pada Islam dan umat Islam. Tapi orang kaya yang saya katakan, yang tidak mempunyai jiwa takwa, jiwa akhirat, dia akan melekakan kita. Maka kata Abdullah bin Mubarak, sombong dengan mereka. Dia ajak datang, tak payahlah dia buat jamuan dengan karaoke-nya, dengan maksiat itu dan ini. Buat apa kita nak pergi? Lalu kita kena musibah, azab sebagaimana Allah timpakan pada orang terdahulu. Manakala orang miskin yang kita masukkan di sini ialah orang miskin, bukan miskin sombong, miskin yang perlukan perhatian kita, bantuan. Sebab tuan-tuan kena ingat, ada orang miskin yang sombong. Dalam miskin tak semayang, sombong, cakap pula tak patuh agama. Dan Allah sebut, dan Nabi SAW sebut dalam hadis tentang orang miskin yang sombong, yang Allah Ta'ala takkan pandang dia. Kita bercakap orang miskin yang perlu kita beri perhatian, yang perlu kita beri pertolongan, yang dia Masya Allah jiwanya lembut, dia kerana ujian-ujian yang menimpanya. Lalu kita mampu ajak, tarik dia menyaci Allah, bersabar, bersyukur dengan apa yang ada, dan berharap kepada Allah, moga-moga Allah mengubah keadaan hidupnya dan sebagainya. Maka orang miskin yang macam ni. Dan Abu Yazid Bistami, bila orang tanya dia, macam mana nak capai tawaduk? Seorang nak capai tawaduk, pertama, kalau dia berada dalam satu hal yang baik, jangan menisbahkan ini semua daripada saya. Ya, katakan, hadza min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. Ini kurnia Allah pada saya. Allah nak uji saya bersabar, saya bersyukur atau saya kufur. Waktu Nabi Allah Sulaiman AS, Allah Ta'ala beri dia kelebihan macam-macam, termasuk faham cakap binatang. Dan binatang yang Nabi Allah Sulaiman faham cakap ni semut. Pada masa muda ni, binatang-binatang lain, kita dengar suara dia. Semut mana kita dengar suara dia? Ada orang dengar suara semut? Tak ada. Dah lah dia kecil. Macam mana dia bercakap? Kalau dengar suara anjing, suara kucing tu tiap-tiap hari. Allah gambarkan sekecil-kecil makhluk yang tak pernah dipandang, namanya semut, yang berada di bawah. Pun Nabi Allah Sulaiman dia beri kepahaman bahasa mereka, apatah lagi binatang lain. Lalu Nabi Allah Sulaiman dengan kemuliaan ini dikata apa? Ini kurnia Allah pada saya untuk uji apakah saya bersyukur atau kufur. Liyabluwani ashkur am akfur. Allah nak uji saya. Hadza min fadli rabbi. Ini kurniaan Tuhan saya. Baik, itu orang tawaduk. Yang kedua, bila dia berada pada makam tertentu. Makam ni apa maksud? Dia dah jadi tempat dia tetap. Dah jadi tok guru, dah jadi ulama, dah jadi orang soleh, dah jadi orang terpercaya. Dia berada pada satu pangkat. Hal tadi waktu dia buat, waktu kita boleh sembahyang subuh hari ni, waktu kita boleh derma hari ni, itu hal kita hari ni. Kita melihat ini daripada Allah. Dan kalau kita berada pada kedudukan, orang kenal kita orang baik, orang amanah, orang jujur, orang soleh, orang berilmu. Orang kenal kita dengan segala sifat baik. Kita berada pada satu makam, maka tuan-tuan sekalian, kita tak rasa bahawa kita lebih mulia pada orang lain. Walaupun saya berada pada satu makam, tidaklah saya menganggap saya sudah menjadi ahli syurga berbanding orang di bawah saya. Maka ini
bagaimana sifat tawaduk terbentuk dalam diri seseorang. Tawaduk ni tuan-tuan satu sifat yang orang tak akan dengki. Manusia kebanyakannya tak bersaing untuk tawaduk. Manusia hanya dengki pada benda yang mereka bersaing. Sebab itu kita dengki kalau orang banyak duit. Kita dengki kalau dia berjaya. Kita dengki kalau dia banyak pangkat. Kita dengki kalau dia lebih pada kita. Tapi tawaduk ni tak ada orang nak dengki. Tak ada manusia nak berlomba-lomba nak tawaduk. Maka itulah hebatnya tawaduk. Tawaduk tak akan ada orang dengki pada kita. Kemudian yang dengki dan sombong ini, tuan-tuan, kata ulama lagi, manakala sombong pula, kalau orang tu sombong, maka dia akan terus mendapat musibah-musibah seperti tidak ada belas kasihangnya lagi. Maknanya tuan-tuan, orang kalau kena musibah, kita tengok stop jugalah musibah dia. Tapi orang sombong, musibah dia tak akan berhenti. Bahaya sombong, musibah tak berhenti. Lepas kena ni, kena tu, lepas tu kena yang ni pula, kemudian kena yang ni pula, tak habis-habis. Sebab tu tuan-tuan, kalau musibah kita tak habis-habis, lihat apakah kita ada sombong dengan Allah. Sepatutnya musibah yang kita lalui ni berhentilah. Ada tahap. Tapi kalau tak berhenti, lepas tu yang ni, lepas A, B, C, D sampai Z ni musibah, maka nilai kembali apakah kita sombong dengan Allah dan sombong dengan orang yang Allah perintahkan kita untuk merendah diri. Kata ulama lagi, nak mulia pada sifat tawaduk. Kalau tidak ada kemuliaan dan sifat sombong. Kata Ibrahim bin Syaiban, kehormatan itu dalam sikap tawaduk. Mulia pula sebab kita soleh. Merdeka pula bila kita ada qanaah, yakni redha dengan apa yang kita ada. Artinya tuan-tuan ada 3 sifat. Kalau kita nak mulia, tawaduklah kita. Pemimpin yang tawaduk hebat, ulama yang tawaduk hebat, orang mukmin yang tawaduk hebat, suami yang tawaduk hebat, isteri yang tawaduk hebat, anak-anak yang tawaduk hebat. Nak dapat kehormatan pada tawaduk. Majikan yang tawaduk hebat. Manakala kalau kita nak mulia pula, kita nak rasa mulia atau nak nampak mulia, maka dengan sebab kita soleh. Dan kalau kita nak kaya, kita nak merdeka bila mana kita redha dengan apa pun yang Allah berikan pada kita. Maka ini sifat tawaduk. Bagaimana tuan-tuan kita perlu berusaha untuk mencapai sifat tawaduk ini. Doa pada Allah. Pertama, kalau nak dapat tawaduk, doa pada Allah. Ya Allah, kurniakan aku sifat tawaduk kepada segala perintah-Mu, segala kebenaran yang datang daripadamu, dan segala larangan-Mu, bila aku tunduk dan patuh. Ya Allah, kurniakan aku tawaduk pada orang-orang yang Engkau perintahkan aku tawaduk. Kepada guru-guruku, kepada ibu bapaku, kepada orang-orang tua, kepada orang-orang yang lebih soleh daripadaku. Tawaduk. Ya Allah, jangan jadikan aku nampak diri aku mulia pada pandanganku. Dan jadikan pada pandangan orang lain kepadaku aku mulia. Tapi pada pandanganku sendiri aku tidak mulia. Maka ini cara kita nak bentuk tawaduk. Doa dulu pada Allah. Kemudian tengok kelebihan-kelebihan tawaduk. Kerana orang tawaduk tak akan rugi dunianya, apatah lagi akhiratnya. Dan orang tawaduk ni tuan-tuan, rezekinya murah. Rezekinya melimpah-limpah orang tawaduk. Sebab kita kalau nak berurusan, kita akan cari orang rendah diri. Orang yang sombong-sombong kita pun tak nak berurusan. Maka rezeki pun ada masalah. Bila tawaduk, Masya Allah, rezekinya melimpah ruah. Dan segala kemuliaan dia dapat. Dan bacalah kisah-kisah orang tawaduk. Nabi-Nabi kita, alaihimussalatu wassalam, khususnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bacalah kisah para sahabat yang tawaduk. Kisah para alim ulama yang nanti kita akan cerita juga, tapi untuk kita mendapat kekuatan tawaduk. Baca kisah mereka. Dan bersahabatlah dengan orang-orang yang tawaduk, yang merendah diri. Dan belajarlah tawaduk. Tawaduk ini satu latihan. Riyadhah. Dia bukan kita duduk tepi tangga, tawaduk pun turun. Ia satu latihan. Latih diri untuk tawaduk. Dan lama-kelamaan dia menjadi salah satu daripada sifat kita. Moga-moga apa yang kita sampaikan ini memberi manfaat kepada kita sendiri dan kepada semua orang yang berada di sekeliling kita. Dan semoga ia menjadi sebab untuk kita lebih dekat dengan Allah, memperbaiki hubungan dengan Allah dan hubungan dengan makhluk yang Allah Ta'ala perintahkan kita.
Wallahu a'la wa a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.